Ego, tukaba turahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'umwe wese aherereye. Bakunzi mukunda kudukurikira ngaha ku rubuga rwacu na cane cane kuri ino page yacu ya Facebook. Nuko nkuko mwabibona canke mubibona uno munsi, canke bamwe muri mwebwe mudahengeshanya kugenda mubitubwira, mubitubaza, tukaba dufise umushitsi w'iteka. Imbere yuko tuganira, tukaba tujya kumusaba umwidondoro kugira ngo kumbure abatamuzi canke abantu ari rya mbere boba bamubonye bashobore kumumenya. Jewe ndamuzi, ariko nibaza ko benshi muri mwebwe batamuzi. Mbega mushitsi, mwebwe muri bande? Ego, jewe nitwa Nduwimana Herman. Ego, Nduwimana Heremani, kaze muri studio zacu. Rero nk'uko mubibona, turi kumwe n'umushitsi yitwa Nduwimana Heremani nk'uko ahejeje kubivuga. Nduwimana Heremani, musanzwe mukora uduki mu mirimo yanyu ya misi yose, na cyane cyane muri Eklezia Katolika? Ego, mu bisanzwe jewe nogira nti nsanzwe mbaye umukungu muri Eklezia Katolika mu mirimo ya misi yose, ni umuririmbiramana. Umuririmbiramana muri korali yitiriwe Umwanda Anna Maria Paradesi. Nuko rero niyo mirimo ya misi yose nsanzwe ndangura muri Eklezia, n'ibindi nyene umuntu atorirwa aradondagura byinshi, ariko nyamukuru ni nk'icyo. Murakoze cyane, nyakubahwa Nduwimana Heremani. Mukaba musanzwe muhejeje kubyumva ko asanzwe ari umuririmbiramana muri korale yitiriwe Umweranda Ana Maria awi Paradesi. None nyakubahwa Heremani, muri uwo mugwi nta gikorwa mwoba musanzwe mujejwe, nko mu bijyanye no kurongora uyo mugwi canke mu bindi bikorwa? Ubutumwa bwanyu ni ubwo kuririmba gusa muri uwo mugwi? Ego, ni ukuvuga ko jewe nsanzwe nje nayirongoye korali. Nuko rero mu bisanzwe icyo nicyo gisata njejwe. Murakoze cyane, inshuti bavukanye muriko muradukurikira. Murahejeje murumva yuko uyu umushitsi dufise ari umushitsi adasanzwe, akaba ari we arongoye umugwi ndirimbiramana witiriwe Umweranda Ana Maria w'i Paradesi w'imukungu. Rero nk'uko mumubona ngaha, turaja kuganira kuri ibi na biriya mu bigize uyo mugwi, aho tuza kumubaza utubazo tutari duke. Mbega kuba mwatumiwe muri studio zacu mwavyakiriye gute, nyakubahwa murongoye umugwi ndirimbiramana wa korale yitiriwe Umweranda Ana Maria w'i Paradesi? Ego, ni ukuvuga twebwe byatunezereye rwose kugira ngo habe ikiganiro nk'iki, munumve naho duherereye, natwe tumenye aho muherereye, kugira ngo tuze tuganire neza. Ego, murakoze cyane. Hama nshuti muriko muradukurikirana, nagira nababwire ntimuhengeshanye, ntimuve ku murongo. Murumva yuko tugiye kuganira ibintu atari bike, aho kumbure bimwe mu bibazo mwagenda muratubaza muza kubironkera inyishu muri kino kiganiro. Ni ibi n'ibindi, ni mu kanya isase. Kaze. Samiriza akanyamuneza, impundu zisamirane, akanyamuneza gakwire hose, twigine Emanueli yavutse, twigine Emanueli yavutse. Ego, nkuko twababwiye kandi twabibemereye, turiko turaganira n'uyu mushyitsi mubona. Tukaba dusubiye kubaramutsa, tubipfuriza ikaze muri kino kiganiro cyacu. Hanyuma nyakubahwa mushyitsi, mwahije muratubwira yuko ari mwebwe muramutswa uyu mugwi ndirimbiramana witiriwe Umweranda Ana Maria awi Paradese. Mbega uyu mugwi mwoba mumaze kuwurongora mu gihe kingana iki? Ego, murakoze cyane. Ni ukuvuga ko uyu mugwi Kuva tutangwe kurongora haheze imyaka 6. 6. Ego. Ego, murumva yuko iyo myaka asimike cyane murongoye uyo mugwi. None muri iyo myaka cyangwa muri ico gihe cyose mumaze kuba murongoye uwo mugwi, hari intambamyi mwoba mwarahuye nazo? Noneho ntizobura, zoba ari nkizihe kugira kumbure n'abandi bantu ntibashobore guhura nazo, cyangwa nibahura nazo bashobore kumenya ingene bovavanura nazo? Ego, murakoze cyane. No kuvuga ko intambamyi dukunda guhura nazo rimwe na rimwe, ariko si intambamyi karekare. Twakunze na cyane cyane kubera ubuzima usanga bamwe bariko baraja hirya no hino mu mashure, ego, hanze y'iki gihugu cyacu. Ego. N'abandi nyene usanga bafatirwa n'ibi na biriya. Ego. Ariko rimwe na rimwe nogera nti muri ico gihe usanga uno mwaka dufise nk'abaremberamana nk'100, nk'undi mwaka dufise nka 80, cyangwa bakiyongera kandi bagakwira nk'100 bivanye n'igihe. Ego. Murakoze cyane. Murumva yuko ni intambamyi ariko atari intambamyi, kuko no mu Kirundi ngo baravuga akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Ariko none abo bantu iyo bashitse bakagenda kubera izo mvo muhejeje kutubwira, mubona muri korale murongoye hari igihe bakubitiza agatima mpembero kuri korale, canke iyo bagiye biba biheze n'agatima ko kongera kwibuka korale nikagaruka? Murakoze cyane. Ego, turashima cyane tugakenguruka kandi ukungene nabo iyo bagiye. Ego. Baheza bakatubaza ati umuguru kuragenda gute? Ego. Rimwe na rimwe benshi muri bo ugasanga bariko barakurikiranira hafi umugwi. Nuko rero musanzwe nubwo baba batari hafi, Ego, tuguma hamwe mu mutima. Nuko ego. Murakoze cyane. Turumva yuko badaheza ngo bahebe umugwi. Nibaza ngira ngo nuku umugwi uheza ukabarera cyangwa ukabafata neza, nico gituma kumbure ngira ngo niyo bagiye badaheza ngo bace bavyibagira aburundu. Nuko rero dushishikara atuganira, kumbure hinge dutandukire akabazo ukagira kabiri, ariko inyuma yaho reka tumire amateka gatoya. Muze tushire hamwe ingufu zacu n'uburyo bwacu, twubake ingoro y'Imana. Muze tushire hamwe ingufu zacu n'uburyo bwacu, twubake ingoro y'Imana. Hego, nkuko twabihejeje tukabibemerera, turashishikara atuganira n'umushitsi iwacu. Umushitsi ntimurambigwe. Ego cyane. Ego, hama akabazo kagira gatatu twashaka kubabaza, turiko turumva amatwi adusumira, hariho indirimbo ziba ziriko ziravuga hirya no hino, wagerageza kubaza tukumva yuko zasohowe n'umugwi ndirimbiramana witiriwe Anna Maria w'iparadese w'imukungu, akaba ariwo twumvise murongoye ico gikorwa. Murakizi, hari ico mukiziko? Ego cyane. Ego, hama mbega muri ico gikorwa mwoba mwasohoye indirimbo zingana gute? Nuko no kuvuga ko izo ndirimbo twasohoye ni indirimbo zishika 11. Indirimbo 11. Ego. Ego. None muri izo ndirimbo kenshi nkunze kubona iyo ndiko ndazivuza nka jewe, iyo ndiko ndazivuza hakunze kuboneka ifoto y'abaririmbiramana, nibaza ko kumbure ari abaririmbiramana b'uyo mugwi murongoye. Neza cyane. Ego, hakaba hariko n'amajambo nkunze kubona ngo nitube umunyu n'umucyo w'isi. Mbega ayo majambo muri ico gikorwa yoba afise iyihe nsiguro, canke ni kubera iki mwiyumviye gukoresha ayo majambo? Ego, iryo jambo nitube umunyu n'umucyo w'isi. Ego. Ni ijambo ry'icivugo cy'izo ndirimbo zose. Ego. Twashatse ko kiba icivugo kugira ngo ridufashe kuzirikana. Ego. Na cyane cyane mu gikorwa turimo. Murakoze cyane. Kenshi dukunze kumva iyo abantu basohoye indirimbo, urukurikirane rw'indirimbo zabo bakunze kurushira mu kintu twokwita album, usanga kiburigizwe n'indirimbo 12 canke zirenga gato. Mbega namwe izo urwo rukurikirane rw'indirimbo 11 nigo mwise album, canke mufise ihangiro ryo kwiza album kugira muyisohore yose? Ego, ni nacyo gituma iryo jambo twarishize imbere kugira ngo rizoze ritumurikire muri icyo gikorwa. Ni intumbero yo kugira album, ariko izo ndirimbo ntizirakwira. Umva ko tumaze kubana indirimbo 11. Rero dufite intumbero yo gukwiza indirimbo 12 vuba bwangu. Murumva yuko hasigaye indirimbo imwe gusa, tukaba tuyiteze. Ndazingira ngo ko azoba ari indirimbo ya nyuma. Twitege iki kuri iyo ndirimbo nk'abantu dusanzwe tubakurikira? Kumbure ko ari indirimbo izoba isanzwe ari ya nyuma, ngo ngira ngo muzogerageza muyihinyanyure ku buryo izoza irushiriza izindi n'ubundi zisanzwe ziryoshe. Mbega nya ndirimbo uko muriko murayitegura, twuyitega ko iki nk'abantu dusanzwe tubakurikira canke n'abandi badukurikirana hirya no hino? Ego, iyo ndirimbo igira 12 ikirahinyanyurwa. Ikirahinyanyurwa kandi izo bihinyanyuwe ku muziki mwiza. Ku muziki kavukire. Yego cyane. Kandi izo bimeze neza. Nuko nuko murakoze cyane nyakubahwa mushyitsi. Rero namwe muriko muradukurikira naka karyo uko kurindirana igishika iyi ndirimbo. Nkunze kumva ngo ntimuraza mu ikorosi. Ego. Murakoze cyane. Hama nuko turashishikara tuganira. None burya izo ndirimbo amatwi asumira, maze kubona ama audio, bari ama video yazo yoyo yoba ahari kumbure jewe ataranshikira? Ego, murakoze. Audio zirahari kandi zamaze kumvikana henshi, ariko muri ya ntumbero nyene yo kumenyesha inkuru ziza, ni ijambo ridutuma tumurikirwa na rya jambo ryo kuba umunyu n'umuco w'isi. Naco gituma rero izo video mutubajije akanya n'akanya ziza zikabashikira zikabashwaramo, kuko zimwe ziramaze gusohoka, nubwo zirasohoka zose 11. Mu mwanya n'umwanya rero zirashobora kubashikira umwanya utari munini cyane. Ego nyakubahwa mushyitsi, mbaye nk'icyumva yuko kumbure mwagize igikorwa ca video nca nibaza ukuntu zizoba zimeze. Iyo numvirije nk'indirimbo z'ama audio yanyu ukungene zimeze, numva ari ibintu bihimbaye cyane. Nca nibaza kumbure audio zo zizoba zimeze gute? Ego, izo video ziba zimeze neza, tuba turazitegura neza kandi zimeze neza. Nuko rero turizige ko bizoba bimeze neza. Ego kabisa. Ego, nukuri turabaye tukibakengurukira yuko mugiye kuduha n'amavideo kumbure abantu tutari tuzi abo baririmbira Mana tubabone ingene babica bigacika. None muri izo ndirimbo zose muzozigira amavideo canke ni zimwe muri izo? Ego, ni kuvuga igikorwa ca video cyaratanguye, ariko nubwo cyatanguye dufise intumbero yo kuzisohora zose video. Naco gituma rero twiteze ko twoheza tukagira uko bishoboka kose, izo zimaze kubashikira n'izindi nyuma tukaca tuzibandanya. Murakoze cyane. Turumva ko ari ibintu biryoshye, kumwe babavuga ngo ntimuraza mu ikorosi, ndazi mugiye kubiduha vuba. Hanyuma rero akandi kabazo ngaho gasa n'akabazo kumbure nkunze kwibaza n'abandi kumbure badukurikirana bashobora kuba bibaza. Ega iyo turavye kumbure nko kuri izo ndirimbo, tugafatira kuri izo ndirimbo mwasohoye muri uwo mugwi wanyu, twozishira mu buhe mugwi? Twozishira mu ndirimbo za liturujia zo dukoresha mu masabamana, canke twozishira mu ndirimbo dusanzwe dukoresha mu kwinezereza, zimwe twita indirimbo zisanzwe dushobora gukoresha mu biteramo canke mu manza? Izo ndirimbo zanyu zoba ziri mu buhe mugwi? Ni ukuvuga ko izo ndirimbo, izo ndirimbo ni indirimbo zivanze, indirimbo ziravanze, ni indirimbo zo muri liturujia n'izindi dushobora gukoresha iyo duteramye, cyane cyane mu bitaramo bitandukanye, indirimbo zo kumenyesha inkuru nziza. Nuko rero ni indirimbo zivanze muri make. Ego, murakoze. Turumvise ko hariho indirimbo nyinshi zivanze. Hariho akaririmbo nkunze kumva gakunda kumpezagira cyane, ariko kumbure mwanakoresheje amajambo yako ngo nitube umunyu n'umucyo w'isi. Sinzi ko mwokancishiriza ko kumbure n'abariko baratwumvira baradukurikira bakakabageraho. Jewe karakunze kumpezagira, mwari kuncishiriza ko gusa akarefure gatoyi kuko karampezagira cyane. Nyakaririmbo bikunze mwombabarira mukakanshishirizako. Ego, murakoze cyane. Nyakaririmbo nkuko mumaze kukumva kenshi, nakaririmbo kavuga ngo umukama tubwira ati ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi, ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi, none natwe bamwemera twese muze tumurikirwe n'ijambo ry'Imana ngo tubere abandi umunyu n'umucyo w'isi mu bikorwa no mu migenzo yacu. Murakoze cyane. Jewe iyo ndiko numviriza ako karirimbo nukuri numva ampimbawe cyane. Hanyuma ntimurambigwe, nshishikara ndabaganiriza, tuganira kumbure n'abanywanyi, kumbure n'abadukurikirana bahora bifuza kubamenya canke kumenya byinshi kuri uwo mugwi, bashishikare baronka umucyo. Ntimurambigwe rero, tucariko turaganira. Reka tumire amate gatoya tuja dutandukira akandi ikabazo. Murakoze. Umukama tubwira ati ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi, ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi. Umukama tubwira ati ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi, ni mwebwe munyu n'umucyo w'isi. None natwe bamwemera twese muze tumurikirwe n'ijambo ry'Imana, matubere abandi umunyu n'umucyo w'isi mu bikorwa no mu migenzo yacu. None natwe bamwemera twese muze tumurikirwe n'ijambo ry'Imana, matubere abandi umunyu n'umucyo w'isi mu bikorwa no mu migenzo yacu. Ego, turashishikara akuyaga n'umushitsi ariwe mutumire dufise muri kino kiganiro. Hanyuma twumvise indirimbo bafise, twumvise urutonde rw'indirimbo bamaze gusohora za audio, eka tukaba twumvise yuko hari n'amavideo bamaze kuba yarakozwe, turindiranye igishika kumbure mu mwanya n'umwanya agiye kudushwaramo. Ariko nyakubahwa murongoye umugwi ndirimbiramana witiriwe Umweranda Ana Maria w'i Paradise, amatwi asumira ivyo bikorwa mwakoze bitwara uburyo butari buke. Mbega mwebwe nk'umugwi ubwo buryo mwoba mwabukuye he, canke mwoba mwaronse abantu kumbure boba barabafashe mu mugongo kugira ngo ico gikorwa giheze kiranguke, canke ni mwebwe nyene nk'umugwi mwoba mwaragerageje kukirangura neza? Ego, ico gikorwa nuko n'abandi bakivuga, ico gikorwa kiratwara uburyo bwinshi kandi atari bwinshi. Ni ukuvuga rero twebwe muri uno mugwi wacu kugira ngo ico gikorwa tukirangure, ni uko twagiye hamwe muri rwa runani rwacu nyene, tuja hamwe, turakora. Hanyuma nuko natwe turagira ikintu. Dushitseko hama turaheze turagira tuti umwe wese rero nikore mu bworo bwiwe kugira ngo turabe igikorwa cyo tukirangura neza. Nuko rero twarakoresheje kwitanga, dukoresheje urunani umurimo korale yacu. Murakoze cyane, turumva yuko mwagerageje ibishoboka byose, mbere harabaho no kwitanga kugira mushobore gushika kuri iryo hangiro. Nimugendere mu Mukama Yesu, nimugendere muri we, nimushinge imizi kandi muhangane muri we. Nimugendere mu Mukama Yesu, nimugendere muri we, nimushinge imizi kandi muhangane muri we. Nimurushirizeho, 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 mukenguruka. Nimurushirizeho, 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 mukenguruka. Ego, turashishikara twongera tuganira n'umutumire dufise muri kino kiganiro cyacu, nyakuba murongoye umugwi indirimbiramana witiriwe Mweranda Ana Maria w'iParadese. Turashishikara tubabaza ntimurambirwe. Hanyuma akandi kabazo twagomba kubabaza ni ku kijanye n'izo ndirimbo muherutse gusohora nyene. Mbega iyo muriko murumviriza hirya no hino, haba mu kibano canke mbere n'ahandi, ni gute indirimbo zanyu zishobora kuba zarakiriwe mu kibano? Neza cyane, indirimbo tumaze gusohora twamaze guca hirya no hino twumva ko zakirirwa neza, kandi byumvikana ko indirimbo zimeze neza. Ego, murakoze cyane. No kuri sagaseseshwa rumuri naje maze kuzumviriza narahejeje ndahimbagwa cyane. Rero turamaze kumva yuko mwasohoye amavideo kandi vuba ari mu gusohoka. None nk'abanywanyi canke abariko baradukurikirana, nyandirimbo umuntu ayikeneye azoyikura he, azoyironka gute? Ego, nkuko maze iminsi mubibona ku rubuga rwa Facebook, ego ubonaho ni kuja kuri page ya YouTube, muzoheza mwandike Chorale Sainte Anne Marie de Paradise Mukungu, muzoca mubibona. Izo video ziriko ziraza nazo nyene muzozisangako. Ni ukuvuga ubu muramaze kuba mufita umuhora wa YouTube, ku rubuga ngurukana bumenyi rwa YouTube muramaze kuba muhafise umuhora mutubwiye ko wanditseko nako wanditseko yuko ari Chorale Sainte Anne Marie Paradise w'imukungu. Nuko rero turamaze kumva aho twozisanga. None nk'abariko baradukurikirana kuri urwo rubuga rwanyu urushasha, mwo batumirira iki muri kino gihe, na cyane cyane mwebwe mwashoboye gushika ngaha muri kino kiganiro cyacu? Yego, murakoze. Bagiye kudukurikirana nuko twabasaba kuza barafyonda hariya kuri subscribe hajya, kugira ngo natwe tuze turonka akarusho kugira ngo tubananye dutegura n'ibindi bimbere, wanashima kugira ngo tubananye ibikorwa neza dufise n'abadukurikirana neza. Yego, nkuko musanzwe muvyumvise bakunzi bacu mudukurikirana kuri runo rubuga rwa Facebook, turumvise yuko umukuru w'uyu mugwi indirimbiramana witiriwe Umweranda Ana Maria w'iParadise adutumiriye kuja ku rubuga rwabo rwa YouTube, twandike Chorale Sainte Anne Marie Paradise do Mukungu, hanyuma ngo tuce dufyonda kuri subscribe no kugakengere kugira ngo ibashizeko akaririmbo gashasha duheze tube abambere kukabona. Nanje nkumwe mu bagirishije kino kiganiro nkaba namaze gukanda kuri subscribe, nawe nibaze yuko Uno munsi nyene canke ubu nyene ukicyumva ino nkuru, woca unyarukira kuri YouTube ukandika Chorale Sainte Anne Marie Paradise de Mukungu, hanyuma ukaca ufyonda kuri subscribe canke s'abonner, hanyuma ukaca ufyonda ku gakengeri kugira ngo uzoba uwa mbere kuronka indirimbo nshasha zizoba zigiyeko. Nyakubahwa murongoye umugwi Indirimbiramana witiriwe Umweranda Anna Marie Paradise, nikihe mwiteze nk'akarusho, yaba kuri korale muri rusange canke muri ekleziya? Mwiteze iyihe mpinduka bijanye n'izi indirimbo zanyu, na cane cane ko mwatubwiye ko harimwo n'indirimbo z'ubutumwa? Ego, nuko mu bisanzwe izi ndirimbo turaziteze ko ihinduka rinini cyane, na cyane cyane mu ndirimbo z'ubutumwa, mu kutwigisha muri ekleziya, mu kutwigisha na cyane cyane ijambo ry'Imana, kuko nyandirimbo nyene zimwe zimwe nyinshi ziramaze kuba ari indirimbo dushobora kuzirikana kandi zikadufasha mu buzima. Rero turiteze ko muri ekleziya canke muri korale yacu hari ikizohinduka, na cyane cyane twize muri ubwo butumwa. Murakoze cyane, na cyane cyane dufatiye no ku kivugo cyanyu ngo "Tube umunyu n'umucyo w'isi". Nizere yuko muri ubwo butumwa mwadushikirije muri nyandirimbo muherutse gusohora, buzoheza bukatubera agasosera kanyamunyu, ngira ngo mwavuze muri ico gikorwa. Rero jewe akunyu namaze kukumva, kumbure ngira ngo n'abandi babandanya bakumva. Murakoze cyane rero banyakubahwa, n'ubundi dushishikara tuganira, ntimurambirwe, ntimurambirwe, kandi nizere yuko n'abariko baradukurikira bari babakumbuye. Niko karyo hari hageze, mu tubabarire dushishikare tubabaza utundi tubazo. Ego, sinzi ko mutwishyura. Ego, murakoze. Ego, turabishura. Ego. Ego. Samiriza akanyamuneza, impundu zisamirane, akanyamuneza gakwire hose, twigine Emanueli yavutse, twigine Emanueli yavutse. Nk'uko mubibona rero, turi ku musozo w'ikiganiro cyacu twatanguye turi kumwe n'uyu mutumire w'iteka. Rero ubu tugira tujye ku kabazo gasa naho ari akanyuma tumubaza. Mbega nyakubahwa, nakahe kajambo mwoshikiriza abariko baradukurikirana canke ababakurikiranira ku mbuga zanyu ngurukana bumenyi, ababakurikiranira hafi ku mbuga zanyu ngurukana bumenyi? Yego cyane, turashima cyane ukuntu baheza bakadukurikirana, kuko ngo nta gutamba aheza ngo yirorere. Yego cyane. Nuko rero bakaba badukurikirana, turabishima cyane, ariko n'abadukurikiranira hano hagufi muri ya ntumbero yo kumenyesha inkuru nziza, ngo baheza ngo bigumeze ko iyi nkuru nziza, baheza nabo bakayisabikaniriza abandi, na cyane cyane mu gihe bamaze gutora ubutumwa, bakabuha abandi, haba mu magurupe atandukanye, kugira ngo bushikire abandi bavukanyi, kugira ngo nabo nyine baheze bazirikane amajambo y'Imana. Murakoze cyane. Nk'uko muhejeje mukabyumva, arahejeje arabitubwira yuko nk'uko ikivugo cyabo kandi kibivuga ngo ni ukuba umunyu n'umucyo w'isi, apana kuba umunyu n'umucyo w'isi mu Kongo gusa cyangwa mu Burundi gusa. Rero murumva inshuti muriko muradukurikirana, natwe n'akaryo k'iwacu ko kongera kubafasha kumenyesha inkuru nziza ya Yesu Kristo, yaba ngaha iwacu canke n'ahandi hose, mu kugira icyo bita partage canke share, canke nk'uko ahejeje kubivuga tugasabikanya ibyo byiza vy'Umukama tuba twaronse kuri izo mbuga ngurukanabumenyi basanzwe bakoresha, yaba kuri page yabo ya Facebook, yaba ku muhora wabo wa YouTube, nk'uko yahejeje kubitubwira hose, tukabaronka ku izina rya. Chorale Sainte Anne Marie Paradise do Mukungu. Rero nitwamara kuronka ubwo butumwa, ntiduheze ngo tubwigungane, turaheza tugire share canke partage ku bandi bagenzi kugira ngo nabo nyene ntibaheze bakaba abahombe. Ikibazo cya nyuma twobabaza nyakubahwa mwatugendeye muri kino kiganiro ni akabazo kerekeye ku bantu bifuza kubakurikirana canke kuba abanywanyi banyu, mubasaba iki? Hoba hasabwa iki kugira ngo kumbure umuntu ashobore kubakurikirana, ashobore kuronka ivyo vyiza bibakomokako? Nuko dushaka ko natwe ubwo butumwa tutabwigunganirako, tuba dusaba ko uwo ari we wese yoheza agashikirwa. None rero kubadukurikirana, na cyane cyane icyo tuba twashyizeho izi mbuga ngurukanabumenyi, urubuga rwa Facebook n'urubuga rwa YouTube. Niyo mpamvu rero kugira ngo umwe wese yifuza kudukurikirana, ubwa mbere ategerezwa guhera aho nyene. Hamubwira kabiri kandi arashobora kuturondera haba ku nimero zisanzwe, birashobora ugasanga arakeneye no kutuganira ubona hone, ashobora kuturondera ku nimero zisanzwe za telefone tukavugana. Nuko rero hanyuma ikindi twokongerako, arashobora kwibaza ati: "None nkaje ngomba gufasha ibyo mu ivyo genda gute?" Niyo muntu arahawe ikaze. Ni nayo mpamvu mvuze nti yashobora guca ku nimero z'iwacu kugira ngo atubaze ingene umugwi wifashe, hanyuma agire icyo adufashije, kuko turacyari bato, ntabwo turigeze cyane. Nuko turiko turakora kino gikorwa, nuko ari umukama kidutoreye kugira ngo tumenyeshe inkuru nziza. Ubundi bwo si uko turi abatunzi ba cyane. Yego, niyo mpamvu rero twoha ikaze umwe wese yogira icyo twunganiyeko. Murakoze cyane. Murahejeje muravuga yuko atawotamba yirorera, kandi ubu ari ubutumwa atawoheza ngo abwikorane. Ubutumwa bukenera ibintu byinshi, ati na cyane cyane ko ataho murashika, ariko icyo nizera mwamaze kuba mufise aho mumaze kuva neza cyane naho muri. Rero reka turondere aho twoshika, kandi byose birakunda. Hama inshuti bagenzi mwari kumwe natwe muri kino kiganiro, nk'uko umushitsi wacu ahejeje akabivuga, aradutumiriye yuko kumbure abashaka kuba hafi y'uwo mugwi atakindi atari kuja ku rubuga ngurukanabumenyi bakaraba ivyo vyiza biriyo kugira ngo bashobore kubisabikaniriza abandi, canke kumbure n'ushaka gufasha kugira ngo nyabutumwa bubandanye butera imbere gusumba, ngo baraheza batange nimero, muraza kuzibona aho hasi muri description, muheze muzitore, ari ushaka nko kuganira nabo canke ari ushaka kumbure ico aterera aheze agiterere. Hama ndabakengurukiriye muri kano kanya kose twabanye muri kino kiganiro. Ego, nkaba nizera yuko ubwacu muri studio twahimbawe cyane, ego, kuba mwashoboye kwitaba akamo twabateye mukaza kugiranira ikiganiro natwe, turahimbaye, twabakengurukiye cyane. Murakoze cyane. Ego, hama nizere yuko kumbure ubundi munsi nibyashika tukabakenera tukabikora ko muzoheza mukatugangurukira. Neza rwose. Murakoze cyane. Hama nshuti bakunzi muriko muradukurikirana muri kino kiganiro cyacu, naha kirangiriye, ariko ufise icyo ubaza canke ufise icyo wunganira, ntutangwe kwandika muri commentaire. Turi ngaha kugira ngo twungurane, turi ngaha kugira ngo dufashanye, na cyane cyane inkuru nziza ya Yezu Kristo ishobore gukwira ku isi yose. Rero ntiwigungane icyiyumviro canke icyo ufise ushikiriza, andika ngaho muri commentaire, natwe turaheza tukagisoma, aricyo ubaza kumbure aheza ukaronka umucyo n'inyishu. Turabakengurukiye rero ukuntu mwabaye kumwe natwe muri kino kiganiro. Umukama abahezagire. Ciao ciao, naho ubutaha. Murakoze. Nimugendere mu Mukama Yesu, nimugendere muri we, nimushinge imizi kandi muhangane muri we. MC Wembo. Nimugendere muri we, nimushinge imizi kandi. muhangane muri we. Nimurushirizeho, nimurushirizeho, nimurushirizeho mukenguruka, nimurushirizeho, nimurushirizeho, nimurushirizeho mukenguruka. MC Wembo.